Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, mẹ werriẹ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, ọghọ wẹ ye egbe. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, mẹ werriẹ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, mẹ werriẹ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, ọghọ wẹ ye egbe. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe, mẹ werriẹ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹ ghi zin gba agbọn. U ke ya gha ru emwi dan, wẹ ma ro iyo. U ke ya gha ziba o, wẹ ma ro iyo. Uwi, ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, mẹ werriẹ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, mẹ werriẹ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, ọghọ wẹ ye egbe. Uwi, ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, mẹ werriẹ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, mẹ werriẹ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, ọghọ wẹ ye egbe. Iyore rre evba. Iyore. Lare, lare, lare. Ji wẹ mẹ, iran eva mẹ. Wa ma gare rre uwa ya ota. Egiọnrin, ẹmwẹ ne u tama mwẹ na kota, dọlegbe ta ne u gi iyuẹ họn. Ẹ wẹ ra guguan. Egiọnrin. Ẹmwẹ ne ima ta nọ de gha bun na, ima ghi rẹn ne ọ ghi khin. Egiọnrin, uwu khian ya la sogia, a i rhie ugha re. Erriọ uwẹ tae. Ọnii wẹ ta. Erriọ kha rian. Ehe. Uwu khian la soja yan. Egiọnrin, I ho ne I rẹn vbe obọ ruẹ, de emwi ọkpa ne ọ si ẹe ne u na wẹ sogia ghi rre orhiọn na nian? Tama mwẹ. Iya, I ladian vbe school. A ma ghi rhie igho mẹ ya ye ogberra evba. I ma wẹ winna. De ne u khian ya ru? I ya la soja na. U mu ugbo. A ugbo wa ya mu. Imẹ ya mu ugbo. Egbe emwi ne ọ sunu da mẹ, e wa ho ne ọ vbe sunu da, brother. Bọ, I mu ugbo ẹre. A wa vbe ya wẹ u mwẹ emwa na ye school gberra emwa na. U ghẹ ghe ole Morocco. Te u vbe guan akpara bobo. Ọkhọe, ọkhọe. Mẹ oghọ na wa wẹ. Mẹ ni a dede ta, mẹ oghọ ma gbọn wa ta. Uwẹ gu ya gbọn, u gu ya gbọn. Ole Morocco. Egbe mi ru wa osi. Aruwa ni sagbẹlẹrẹ nọ, a si Morocco la bi du khian. Iye ni uwẹ na ẹ na nian. Ya na na yi. Ẹ ma gbọn ẹta na, a tẹ ma gbọn, a tẹ mẹ rinmwi. Vbe ọ ghi guan vbe egbe rrie nian? Anyway, iye, baba, mẹ tama uwa nẹ. Mẹ khian ya, wẹ ya ye do a zẹkpẹ, ya ko a mu egbe, ya i ke do rre, a khuẹ, I wa rhẹ emwi, ya khian, I orhunmwu uwa, ẹ mẹ gualọ. Wa ẹ ma fian ma. Uwẹ gele rrie sogia. Avbe ya fẹ ne mẹ ma viọ ebi mẹ gian nẹ. Egiọnrin, I tama ruẹn ghẹ re owa mwẹ na. Baba, wẹ ku dan. Ọni mẹ. Wẹ ku dan. A, wẹ na hia, a do a tie uwẹ rre soja. A vbe do a, iye. Ẹmwata nọ. Ẹghẹ ni. Ẹmwata nọ, imẹ. Igu ima na. Ohan ghi gie agun mwẹ guan. A ghi gue na. Ohan ghi. Ma bẹghe, ma bẹghe. Ọ correct. Wẹ ku dan. Uwẹ vbe ovbuẹ mu imẹ ye ẹko wan ra? Ẹ wa vbe gba ka. Mẹ rre evba uwa ta. Ya ya mu ẹre ko wa. Wa ni na sọ kẹkẹ jọ rẹ na. A ghi mẹ gualọ vba. I gha ya khian ruẹn ban. Attention! Everybody sit. Wa ya khan mwẹ. Tẹnu ya khan mwẹ. Baba, don't worry. Ogbe ma rẹn gia wa gha miẹn wẹ ghe ozugbu. De nọ ni de. Wa, ọmọ diọn ne uwa vbe mwẹ, wa ya fi ohan ne ogiugwu. Ogiugwu da, a gbe mwẹ ọmọ, a gua. Ogiugwu gbe mwẹ ọmọ, ne ogiugwu gbe, ẹ u miẹn. U ma miẹn ne ọ ya ru ọkarriọba. Inu iran he yo nọ rre. Inu iran he yo nọ rre. Wẹ ma miẹn Adesogie vbe ẹvbo na. Ẹghẹ ne Ogbemudia na do miẹn ọmwa fa vbe obọ etẹ vbe ẹvbo na, u ma bẹghe. A ma miẹn ada vberriọ. Abe vbe ẹvbo. Ọtiẹn erha mwẹ ghẹ ediọn sẹ ẹre. A ma miẹn adian. U ma miẹn ivbi iran hia, vbe iran khian okpọmwa vbe ẹvbo na. Ne ogiugwu gbe, ẹ u miẹn. Ehia wa ma. A gele wẹ na ta ẹmwata. Gie gha khian. Ma. Ne ọ gha khian. Lahọ, gie gha khian. Ọ ta nẹ. I ta wẹ ne ọ ya khuẹn fi, a wẹ ne ọ ya mu ugbo. Wa miẹn obọ ẹre, ẹ sẹtin dunmwu ima, mọ dunmwu ima. Iran lọ obọ vba khe. Lahọ, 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 gie gha khian, lahọ. Gie gha khian, wa rhie, wa kpasẹ yọ ẹre nẹ ban, emwi hia ne ọ rhirhi a ru ọdunnu dẹ. A na ye ẹzọ suẹ la ẹgbẹ ẹ ma. Ọma, I kue yọ. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye o. Soja ne ọ baba ro, ọghọ wẹ ye egbe. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye o. Soja ne ọ baba ro, ọghọ wẹ ye egbe. Damọ lẹlẹ. Damọ. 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 Do wa ma. Ẹ ma bọ. Wa mi wo, wa na ya. Bread wẹ mu rẹ na. Wa ke mọ na vbe. I ya de ovbi mwẹ, I ya de. U ya de bread. Bọsẹ, ẹ mẹ de vbe fi yan rrie mwa. Evba i rrọọ vbe mwẹ obọ, ẹ gha gbuẹ, evba i rrọọ. Ọ ma rherhe kugbe rre na wẹ ne I ya dẹ, ne I ya mu ẹko. Vbene ọ te le evbare. Ẹmwata, ne ọ na khian nẹ, vbe ọ ghi na ye unu kua vbe sikan lele mwẹ, vbe erha vbe rri wẹ, e bread erha mwẹ ghi yan nọ lele na bi do. Iya! Ọ nọ rhie bread evbare. Ah? E bread evbare. Unu ẹmwata. Ya. Mẹ a rhie igho ka do guẹ. De na vbe ni gu rhie igho guẹ, enu mi na rhie evbare ne erha mwẹ nẹ ko miẹn ke na bọ ẹse. Ọ rhie bread, ọ ye vbe na wọn, ọ ya ẹsọ, ọ rhie evbare. Ẹmwata. Osanobua mwẹ na, ẹ ma ọkpa o. I ya ye egbe emwa guọlọ ẹnẹ. A deghẹ egbe emwa guọlọ ẹnẹ, wa hẹ emwi ne u ladian. Ne I rhie emwi ne I ladian. Ẹru khian tama mwẹ. Iya. Ẹru khian tama mwẹ. Ne I rhie emwi ne I ladian. I gha ladian. I gha ladian nuẹn. Ẹmwata. I gha ladian. Ẹmwata. U do rinmwian mwẹ. Ẹmwata. U na do rinmwian mwẹ, u na do rinmwian mwẹ. Ẹmwata. A tu do rinmwian mwẹ. Ovbi mwẹ. Ama u na rinmwian mwẹ. Ladian. Iya. Ya rre viọ emwi ne u rhie emwi ne u ladian nẹ. Vbene I wa gu ẹre guan na. Ẹ, ovbi mwẹ. Viọ emwi ne u rhie emwi ne u ladian. Wẹ la, wẹ la. Ọni ma. Wẹ wa eke kpote na wẹ la. Ẹni ma. La wa vbe mwẹ. Ẹni ma. Ọnise, ọnise. Ẹzẹdẹ na fẹko ta. Ẹzẹdẹ na vbe la owa nẹ. Wẹ ne ọ rhie emwi na ne ọ wa ladian vbene I rhie emwa na. I gha ru, I gha do rhie wẹ a rrie Ẹdo. That is the next thing. Wẹ gẹgẹgẹ, wọ rhie a rrie Ẹdo. Wọ rhie a rrie Ẹdo. Rhie a rrie Ẹdo. Mẹ a vbe kpa nuẹn. Mẹ ru wẹ guguan. I wi gha kpa, I gha kpa. Ẹnẹnẹ erha nọ vbe wu ya agbọn. Ne imẹ wi ne imẹ vbe manage. Erha wu ya agbọn. Erha wu ya agbọn. Erha mu, te erha wu. Erha wu ya agbọn. Ẹghẹ ne u na do ayọn mwẹ ni do rọnmwẹ erha, u ma rẹn. Wẹ ma rẹn. Ya viọ emwi. Wẹ sẹ ni ju ma na tota. Ya viọ emwi wẹ nẹ nu. Wẹ sẹ ni ju ma na tota. I nọ wẹ. Mẹ ru wẹ guguan. I gha ladian vbene imẹ kpa na. Ma ye sẹrriọ. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o. I ya igho mu egbe lọ yẹ. viọ emwi kherhe kherhe yọ, avbe ivin vbe yan. Ne ọ miẹn ya rrie ga vbe de ohan ghi vbe gbe evba ban. Mẹ tobọ imẹ, iyo gbe bọ. Iyo. Emwi ne a wẹ ne I ru ya fẹ, I vbe ru ẹre. A wa gha khian kpa ne I khama rẹn ne ọ diguẹ, ne I ye ẹre la erhunmwu ye owa erha mwẹ, ne erha mwẹ suẹ yo ne ọ suẹ rre. Ka baba. U mu egbe nẹ? Mu egbe nẹ, mu egbe nẹ. Diguẹ. Ediọn ni nọ mwẹ, u mu egbe nian, u vbe rhie sogia, iyaro gha ya rre ọ. Erha mwẹ ne ọ suẹ yo ne ọ suẹ rre. U khian de tuẹn ebe rhọkpa rhọkpa vbe odẹ. A ghi yo isi gbo a ye ye. A hia gha ye umọdia tọ bu ena rẹn dee, iyaro gha do ya vba mwẹ vbe owa na. Uwu khọ wi, ẹghẹ di wu ye okpere ra wa. Ikpẹdin ọkpa, ẹlẹrẹ wi a wa. Wa ye otu gha rre. Kpaegbe. Ẹko. Ivin ni mu ye evba, mu ye. Iga ẹvbo, mu ye uwẹ kpo vba. Iye, iga kherhe zẹ, ya khua mwẹ egbe. Kherhe vbe nọ. Ọ ma. Te vbe otọ kherhe kherhe vbe otọ. Ọ ma. Iye ma rrie evba rrie nẹ. Vbe ọ ye evba rrie? Ẹ ye evba rrie. Ọ nu ohun. Ukuba ni rhie nuẹn ghẹ mẹ nian, u ya ba. Ẹ ye evba rrie ya nu ohun. Emwi rhọkpa i wẹ. U gha mu sẹ vbene u ho. Isẹ. Baba, ya khian khuẹ vbe ukuba ni vbe a kie ra ni. U kie ẹre ye otọ. A kie ẹre ye otọ. Wa khian khuẹ, u kie ẹre ye otọ. Wa khian, wa bebe egbe, wa ni ibiẹka. Ne a na dekun okhuo na nian, u vbe kie ẹre ye otọ o. A ya lo ye ẹko okhuo. Wa. Ya mẹ, esoja mẹ. U vbe a mọmọ. A miẹn oke na vbe. Wẹ sẹ. Iya, iya, wẹ. Wa, ẹkpa na khua ẹro khian. Ebe khian miẹn o, u la wẹ o. Isẹ, iyaro a yo. Wẹ vbe, a yo bọ ra rere. Miẹn. Baba, wẹ sẹ. Ẹdẹ ọkpa vbe, baba, lahọ. Ọ vbe yẹrriẹ azẹ. Ya vbe yọn ọkpa, baba, lahọ, wẹ iye mwẹ, wẹ wẹ okhuo ọvbokhan na rhie lahọ, wẹ vbene iye mwẹ ya van nuẹn, emwi ya ne ọ tama khian vbe a. Ẹ o, ẹbẹrẹ gbọn a wa. Ẹbẹrẹ gbọn. Ẹ ne uwẹ vbe mu ni vbe ya fian ma vbe gha fian vbe odọ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ya khian ye khuẹrhẹ vbe owa. Iye, wẹ vbe slow down, wẹ vbe a slow down. De na vbe slow down. Ẹ o, baba, vbe go mu ya vbe. Ẹ o. Vbe soja ni khian. Ma ghi ẹ tẹ. Slow down, slow down. Baba, ya pa. Iyaro a yo. Ano. Ṣe. U miẹn vbe ọ ma hẹ vbe mwẹ. Iyare, iyare. Akhian. Brother. Emwi rhọkpa i wẹ. Ọlọdẹ ne ukpọn wi, iyare, iyare. Brother, I do su wẹ. Ghẹ gberra vba. Guess what? Guess what? Sukun ma vbe le otọ ni vbe a rrie ekene ma si. U dẹghe nẹ zẹ. Ọnii okhian ne ọ khian. Ẹ nu na khian okhian ọgba nọ. Gẹrẹ su mẹ ke wẹ wẹ da nẹ. Ẹ nu vbe lo dọla ke u na si Morocco. E baba na a. Lele. Attention! Oko. Iyare, iyare. Okhian wẹ nọ. Okhian na wẹ. Mama. Ovbi mwẹ, ẹ wẹ miẹn ọvbokhan o. Iyare, iyare, ovbi mwẹ. Emwi rhọkpa i wẹ. Okhian wẹ nọ. Iyare, iyare. Peter. U vbe rere gberre gberre o. Wa zẹ mẹ a yare baba. Ovbi mwẹ. Iyare, iyare o. Wa gbe mwẹ kẹkẹ mwẹ, wa mẹ gbe mwẹ. Ọtuẹn ọkpa a rrie Ẹdo nẹ nian, de ne uwẹ ghi a ru vbọ? De emwi ne I ru? Ẹgbẹe na hanmwẹ gbuẹ, hanmwẹ gbuẹ. Erriọ wa tuẹ ọnọna lele mwẹ a? De emwi ne I ru, mẹ winna ne I winna, Morocco khian ya khian. Ah? Morocco. Ẹ owa na. Ẹ owa na, a na do ke. Ọmọ, a miẹn egbe. A miẹn egbe. Morocco khian ya khian. Wa gha nẹ. Mẹ. Zẹmẹ a, zẹmẹ a, zẹmẹ a. A gu egu ya. A wẹ Morocco ya khian. U miẹn ẹdẹ na khian Morocco vbe Ẹdo na. Ya ghe ya, ẹ gha ya ye. Ọmọ gbuẹ. Do rhie evbare, do rhie ọkhọe. Wa rhie u, u rhie guẹ ghẹ ho. Ya sia wẹ sẹ na, uwẹ, wa rhie evbare, do rhie ọkhọe. Do rhie ọkhọe. Ọtuẹn a rre evba ba miẹn ughanmwa na. Do rhie evbare. Ọmọ da. Owẹ na zẹ, owẹ na zẹ. I, ne ọ vbe a de ke khama ne uwa sa mẹ yọ mwẹ egbe owa, ọ ma gu ẹre yo. La erha ọna ne uwẹ ru na, ena ma rhunmwuda egbe oghẹ, egbe osuka, efi eria ne uwa tie asawo, ẹ i ru do na. Ọna ma. La owa, ne uwa gu ẹmwẹ emwi ne I tama ruẹn. La owa. Ẹmwẹ erha ne uwa ta, eni ne erha vbe iyuẹ he ruẹ ru ye rre, owẹ na zẹ, ọ wẹ owẹ ne ọvbokhan zẹ vbe otọ, a ya rẹn owẹ ne ọ gbe. Vbene u zẹ owẹ, ẹ ya he gbuẹ ni. Ikun deku, idoku. Vbene u rhirhi khian hẹ, u yerre, ẹ i rinmwian ghe ruẹ o. Enikaro ghe ruẹ, a rẹn vbe ọ gha sunu, ne uwẹ wẹ ediọn mwẹ ọdọnrọn ruẹn. Rhunmwuda I ma wa wẹ ne u je na. Wẹ ne ọ wẹ irẹn rre owa ọdọ, wa ghẹ rre. Iye mwẹ o. Urhi ovbi eni uwa tie enika urhi egba. Enu na ovbi aleke. Akhuẹ ne ọ wu na ladian nọ kẹkẹ. Akhuẹ ni mose khian. I, uwu ya gbọn. Uwu ya gbọn ghọghọ yọ. Ni kpegbe wọn han. Japan is coming back again. Vbene egbe imẹ na zọ sẹ na. I do a rhunmwuda emwa na. Wa yo, wa ya na, wa ya yo. Peter Pan is coming back again. Wẹ na zẹ. Avbe eni ọmwa. Avbe eni ọmwa. Avbe eni ọmwa. Igho ẹre, wẹ wa rra nu, wẹ wa ya wa wan wan. Eni ọmwa ye emwi o, wẹ u vbe wẹ eni ọmwa na. Ah. Uwẹ ne ẹmwata. Inọ, wẹ ma ghe eni ọmwa ne uwẹ ọmwa mwẹ ni, ọnii sẹ ẹdin ye dunmwu do, ẹdin ye dunmwu ma. A sẹtin dunmwu do. Ah. A sẹtin dunmwu do. Mẹ, Peter Pan, vbe na, mẹ Peter Pan ma rẹn, ima mwẹ. Ghe ọre wẹ gie ọsọn nẹ a miẹn vbọ, I le nẹ gbabọ. Eh, lare, Peter Pan. Ọ wa tie wẹ. Ah, ovbi ediọn. Dọghe na. U le nẹ ga. Wẹ wa le nẹ. Ẹghẹ ne uwẹ ye yẹghẹ yẹghẹ na. Vbe a yan mẹ wẹ, wẹ u kuọ. Vbe, vbe ọ wẹ na zẹ, mẹ ne Peter Pan, imẹ kho ne ediọn ọmwa wu. Vbe egiẹn ọsẹ nẹ ni, ne I do wan, ma miẹn vbene wẹ gha re nẹ na. Ah. Khian, khian, khian nọ wẹ. Owẹ na zẹ, vbene wẹ wẹghẹ wẹghẹ na, edian khua yi, edian khua yi. Mi dunmwẹ, I gha dunmwẹ ma ghe ọre, ọ sun, I gha ladian sẹ nẹ ne ya. A khian o. Ghe, mudia nẹ, agbọdẹ na ta ẹmwata nẹ. Wẹ gua gele dunmwẹ odo. Ya miẹn odo wẹ a ti dunmwẹ. Ma mẹ vbe lele na ye ne gha mwa na, eya ese. Ediọn mwa, ediọn mwa ye dunmwẹ. Ediọn mwa ti dunmwẹ odo. Ezi egbe mẹ. Ne ediọn mwa wu nọ rrie, e mẹ ye, yo amwẹ gbe ediọn mwa wa. Kẹ da ya, iye mwẹ o, iwe mwẹ ni ọghọ mwẹ gho nọ. Wẹ sẹ odẹ obọ, ima mwẹ mẹ wa mwẹ mwẹ. Ghẹ, mudia nẹ. I wẹ ne I tama ruẹn. I ma rẹn vbene, I ma rẹn etẹn ya wẹ I do ta ẹmwẹ ne ọ rrọọ mwẹ orhiọn ma wẹ. Gie kherhe, gie kherhe. Gie kherhe wẹ na. Mudia nẹ. Ẹ vbene uwẹ sẹ na. Ẹ vbe na. Mẹ. I gha dunmwẹ nuẹn, wa miẹn vbe ọ ye. Wa ma kẹ ne imẹ ghẹ. Ah. Mẹ mwẹ ne Peter Pan, ekhue mu mwẹ ma wẹ, ne I wẹ rre. Wẹ vbe Peter Pan. E Peter o! Peter! Oh God. Iye wa gie egbe a khin mẹ a, mẹ a wi. Gie mwẹ. Uwa agbọn wẹ wa ye na. Dagbọn ni ye. Nana miẹn Morocco, Morocco wa sila. Deghẹ ne Morocco wa ta ni wa ladian ma, de Morocco la wa sẹ. Wẹ sẹtin gbe imẹ. Ah, Peter. Ghẹ. Mẹ ọ bi wẹ, wa bi mẹ. Wẹ ma miẹn ọ fi eni werriẹ. Ye wa zẹ vbe. Ọ wẹ iran ghi vbe kẹ ye Peter Pan. Wẹ ma yọ. Peter Pan. Peter Pan. Wẹ. Epa. Ogieri. Oi, daddy, ghẹ ye. Dede Pan vbe khin vbọ? Wa ye mẹ Peter. Ẹ jọ nọ. Ẹhẹn. Ma miẹn vbene ẹvbo na ya fẹfẹ kpọlọ sẹ, vbene ẹvbo na kpọlọ sẹ. Iran i ghe vbene imẹ titi hẹ. Vbene usi mwẹ titi sẹ ọbiẹ olotu lẹgba ya fẹfẹ, iran na do mu egie mẹ. A na do rhie Pan ni ba ẹre. Ọ si ẹre ne a na tie mwẹ Peter Pan. Pan. Ọnii ọre egie ne u re vbe ise Morocco. Ise Morocco ya. Ẹ, ọ gua mwẹ emwa na yeye. Agua. Iyore, emwa na gua ẹvbo khan. Agua, agua, agua. Wa, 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 agua na, wa, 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 khian gbo. Ah, ah. Wa, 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 Morocco ma. Wa kpanu. Mọ Peter Pan, mọ Peter Pan. Ma hu ẹ. Wa, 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 wa. Ma hu ẹ. Peter Pan. Egbe wa vbe nẹ. Akpana, akpana bi. Arriọkpeni. Ẹ, erha gha biẹ muẹn. Erha gha biẹ muẹn yeye. Osanobua. E Peter Pan. Mẹ ma rẹn ọnii ne a biẹ mwẹ o. A wa biẹ bun, a biẹ, a biẹ, a yẹn, a biẹ arua o. Ii, Osanobua. Oko Iyore. A vbe tọghọ ọnii fo nẹ si ghe, Morocco. Lare. Vbe ọ mobọ si ẹre ne imẹ gha na wẹ ne uwẹ do lovbiẹ ke imẹ, uwẹ hẹn o. I ho ne I obọ ruẹ. I do lovbiẹ ke uwẹ. Egbe wọ ọmwa. Mẹ wẹ emwi ọvbehe ọ tama mwẹ. U te gho ra, tu nọ ke. Egbe wọ wẹ. Be khian gbọ, be. A khian, ya vbe na biẹlẹ ọkpa na yọn isi na ma rrie agbẹlafọ na. Uwẹ. Do lovbiẹ kuẹ, ba na. Wọ biẹ emọ ya fẹ ni ẹvbo na. Ni do lovbiẹ kuẹ, ọnii ọ ghi a sọ egbe na. Ẹ o. Ẹ, la. Ẹ o, gẹrẹ, a deghẹ ọ ghe ọdẹ u ye. Ẹmwata mẹ ta na o. Wa khuẹn ẹmwata mẹ. Khian wọ wa. Wa wo wa. I rrie owa. U gha ye o. Ba o. U gha ye o. Agua. U gha ye o. Agua. U gha ye. Agua. Ya kan. Sẹlẹ. Uwẹ. Sẹlẹ. Ana mi. Uwẹ. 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 Yeah. Wa, wa, wa mẹ. Uwẹ. Ẹ Peter. Ẹ Peter, ọmọ wa lẹrẹ. Ọmọ wa o. Baba. O, ọgbẹni ke mu wa. Ọmọ wa. Soja ma ye gbinna ye mu. Mu alagbodẹ ba wẹ ye gbinna ye mu. Iye khian vbe owa. Ati wẹ ma. Gie sa mẹ kue. Awi ya rhie okhuo, ya rhie okhuo ba. Iye khian vbe ugha, khian vbe ugha. Eba wẹ ye gbinna ye mu. Ati wẹ ma. Iye lare, lare. Lare. Ah, eba wẹ ye gbinna ye mu ya. Wẹ ye vbe. Ah, ekue mu wa. Ah, gbinna wa. Ekue na mu, ya biọ. Ah, wẹ ma ye khian ma dẹ. Ah, egbe wa wọ. Avbe khian ma ni. Avbe khian ma ni. Erikare, I wa yọ gha ye Umudia tọpọ na rẹ dee. Gbe ọmwẹ mwẹ ọbokhian. Kpa vbe igue ọmwẹ mwẹ, kpagbe, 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 kpagbe. Iyayi wẹ, odọ ni wa gha ma. Ẹhẹn. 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 Ka Johnny ne ovbi mwẹ. Ẹ ka Johnny ne okpia. Miẹn, miẹn, mu ye owa. Mu ye owa. No, brother. Tota, tota. Eo. Erha mwẹ ne erha. Uru ẹse vbe egbe mwẹ o. Uru ẹse vbe egbe mwẹ. Na wo gbe mudia. U ma gu mwẹ dee ne eghian giẹ. Isẹ. Ọbokhian yi mwẹ. Uyọgho Osanobua. I ma khama wẹ. Vbene I miẹn, vbene I miẹn hẹ. Vbene uwa ya ta. Ọmọ ẹrẹ mwẹ dẹ imina mwẹ. Ẹ, wẹ ye, iya ye emwi rhọkpa ru wẹ. Koyọ. Ọmọ ẹyẹ iye. Ii. Yẹ sẹ akpọnmwẹ Osanobua. Ma miẹn vbene ọ tuẹn ghi ye ẹghẹ Peter. Ọ ghi ye ọmwa ne ọ rhie fua. Ma na ghẹ, ọ ye rhunmwuda rhunmwuda. Ẹ na mi mwẹ. Ekue ye school. Ah. Ah, avbe a biẹ school. Esuku. Vbene tisa vbe iye tisa wu. Esuku. Ghẹ, e Morocco degbe Morocco. E siga degbe siga. Uwẹ bu e siga. Ẹ wẹ na so ni esuku. Vbe Morocco. Wẹ a wa meke ne ọ vi ku esi. Wẹ ghẹ vbene ọ ye. Ya gbe la wa nẹ emwi mwẹ. La wa nẹ sẹtin. Amwẹ emwi na wia ihu eghi gu. Wẹ si Morocco. O, bro, wẹ na, mẹ si siga gẹgẹ ma wẹ Morocco, ha? Ọ ma miẹn egbe ne ọ mu, ọ ye vbe egbe gian ma. Ọ ghi ye rhunmwuda rhunmwuda. Ẹ fidi mẹ kede. Ẹ fidi. Okay, okay. Wẹ mọ ni ọ na gbe iba o. Okay, iye, honestly, fidi. Baba, I think, ire nene ya. Emwi a fẹ a fi werriẹ. Do si Morocco, Emma, and you have to stop it. Brother, mẹ si siga kẹkan nian. Kọ, baba. Ihọn imẹ. Ẹ dẹdẹ bọ vbe gua. Uwẹ emwi ne ọ ghi vbe ru ghẹ Peter. Ọvbokhan ediọn mwa. Ọvbokhan ediọn mwa, ọghe ọtiẹn erha ne ọ rre evba. Wẹ ma ediọn mwa. Baba na. A ghi vbe ya, iran vbe ya, iyoko wa vbe. What? Iran ma bẹghe wẹ, Yoruba na eko aguẹ dẹrriọ. Iran ma bẹghe wẹ. Brother, ẹi rre ba ke emwi ko. Brother, yeah. Ẹi rre ba ke emwi ko. Okay, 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 okay. A gha gu ẹguọn họn. Iye, iye, ima. Ọma. E brother rẹ nẹ wa ta lo. Ere ni okpeni nọ vbe. Ọ rhie okpeni. U mwẹ tama ruẹn giọn ni. I te wẹ ne u la owa nẹ. Ovbi iyuẹ wẹ iran ghi vbe ta Peter kpan. Ẹwẹ kpanu a tie. Baba vbe tie na. Egbe ne ọ ya kpanu. Anyway, I'm back. Oh, brother, ni na gbe ibọ ni, wẹ ibọ. Wa gbe ibọ ru, ibọ wẹ igban. Iye, honestly, baba. Mẹ rre nene nian, emwi ya fẹ gha stop. Emwi ya fẹ gha stop. Ẹ na wẹ na bu ẹre nẹ. Wẹ nọ khian, okue mose. Okue mose, ya do gbe na, baba. Mẹ, ọtuẹn ni. Nọ rre, Ẹwẹsi. Ẹwẹsi. Ẹhẹn. Ne ọ rhie emwa ni. Izẹlogha. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Mu emwi vbe ne ọ fa ne gbagba ni lẹre ni. Ẹ o. Ọ vbe aro dọ. I. Ẹhẹn. Wa miẹn egbe vbe odọ. Wa miẹn egbe vbe odọ, ọ wu. Ọni vbe, ha? Okiri. Ah, Izẹlogha. Ovbi ogie ma bu. Izẹlogha ne ẹbọ ma hiẹn. Ọvbokhan ni ne tititi. Ọ wu. Iye ne erha rọn. Iran ma rẹn iran ghi ma. Okiri. Wẹ, ma ne soja, ma mu obọ filọ ni, eni ma tie vbe ma rre training, ọmwa wu, spanner lost. So we don't Ẹ wẹ na wa gie na. Ovbi mwẹ, ikpẹ Osanobua wẹ, wẹ yi ya rere. Ọ ma easy ava, erriọ ya su mwẹ nọ. Erriọ nọ. Ẹ mẹ na ta ẹ. Iye mwẹ nọ ya wo ẹ a. Ọmọ vun na tọn ye otọ. A tọn ima asan la ẹ. Wẹ, ọ gha ru kia ne u sẹ evba ni, ọ la na la. Ọ mwẹ ne ọ na vbe tiri, a dẹ ye na, na ya dẹ mu na vbe, u gha la. Vbene ẹtẹ la. Wa liri ni, ẹhẹn. Eke na kha na, a ya eke erhan ni ye, ọ rre o, ọ vbe vbe aro dian dẹ, uwẹ vbene na gha zẹ, uwẹ khian fi iri ni, uwẹ khian iri ni fian ẹzẹ ni gberra. Obọ wẹ a wa la rẹn ude ẹzẹ, that's the end. Wẹ la. I la. U la. Okpia khin. Okpia khin. Akpabio ye wu. Ọ ma easy ye. Ọ ma easy la, easy lọgha. Ọ la, ọ vbe lọ ni. Ẹhẹn, ọ lọ. Ọ lọ ni. Ma miẹn ọ ghi sẹ uvun ne ọ rrọọ ni. Nana a i san gberra vun, a vbe la vun vbe. And we are signed. They don't give you a breathing space at all. You just move immediately. Wa sotọ, we go ya sa. Ko brother, wẹ gbe mẹ yan na. Ni ma na ko ọkade ni ma, u vbe a ma vbe la sa vbe na, egbe ni wa ni. I ma khama wẹ, ẹ wa unu. So, area ya sa. Mọ ka yo, mẹ na la. Ọ vbe a Hausa ọ na la. Ko. Ọ na vbe sẹ ovbi Yoruba egbe, ọ na la. Ovbi Igbo na do la. Ọ na sẹ, ọ na wa sin egbe. Mẹ wa wọ ọtẹn mẹ na wa vbe ẹtin la. A wa sign oka o. Ọ ghi wa sign ukpogie. Ọmọ ghi mẹ ti cross ẹ, ọ na wa de vun ni. That was the end. Winna owa nọ. Ẹ ta sẹ lọgha ne ebo ma ye. Abẹghe mẹ. Vbe ikpakpa erhan ghi ye vbe wẹ si. Vbe. Mẹ kpo ni rre nukun ẹ. Ẹdughu hẹn bo. Erriọ nọ. Ẹdughu hẹn bo yeye. Eo, eo, erha mwẹ ne erha ikpọnmọ. U ma gun ẹdẹ ne agbọn giẹ. Ah, baba, wẹ sẹ, soja, soja, gbagbe, gbagbe. Ọ wegbe. Ọbokhian. But you just Egbe wẹ wa ma nian. Gbẹgẹrẹ. Ukpo ne ọ kọkọ wẹ wa ye vbọ. Ẹo, iwa, a ma ri ukpo mẹ ye. I mean, ọ ni lọghọ. Ẹo, go and keep this, go and keep this. Baba. Zẹ ne ọ rre uwẹ vbe? Akhian gha nọ ta. Iya igho sisi rre uwẹ re. No, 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 no. Baba, Osisi rre. Vbene uwa miẹn ni, ọ ye wa sẹzi. I de emwi ọkpa ke odọ gu. Ẹhẹn, tama. Esama tie. Esama. Ba, Esama. Egbe ne obo eni. Obo wa rrie Esama ka. Ẹkpe ne rre uwẹ ni. A gbe. Ọ vbe ye mwẹ. Emwa na rhie isan yi. Isan na rhie yọ na. Wa rhie ọmwa na khian, ọ wu. Ọmwa mẹ, ọ vbe mwẹ hẹn, a ya rhie bread. Ọna uyọ ma khian gele. Ẹ tọ mwẹ. Wẹ sẹ ebo ka mẹ. Wa vbe dan na, na vbe ghe vbe ye. Oko, iya yi wẹ ma rre na nẹ, ima ivbe sara vu. Bread na mi odọ na hẹn. A wa vbe giagia ye otọ. Ughan na vbe khin vba o. A wẹ kua rrie vbene ebe eva ẹre a yo ya. Ughan na vbe khin vba. Ye egbe nẹ. Ughan na vbe khin vba. Egbe ọghe Osakpa ma, ọ ni wa vbe ye. Oko mwẹ. Ọ ni si esọ na. Mu ye, mu. Ẹhẹn ko. Brother Sama vbe ye wẹ. Danmwehọ ne Osama. Ah. Arriọ na fo nẹ ra? De wẹ vbe vbọ. No, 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 it's not for him. Ọ wẹ nọ, baba. Di iye ma rre kugbo rre, u vbe, wa egbe fi bẹrẹ fi ya rre ọke kugbo. Ya vbe dẹ ko yi. Ne egbe ya fi werriẹ na. Iya mẹ gẹgẹle. Mẹ vbe, ẹ, ko. Peter Guayo. Ya vbe fian uwa. Ya fi ọyọdọ mwẹ. Ẹ yo fọ kan ẹ. Uwe họn. Ma fian mẹ vbọ, mẹ a gie rriọ. Ya kie wu. Ya kie wu, ya kie wu nu kuẹ. Ya kie wu nu kuẹ. Iyare, iyare. Erriọ. Iyare yo, ya gba. Iya. Opia. Oko. Ira mẹ. Oko, oko, oko. Do wẹ ba ene. Ihọn. Do wẹ ba ene. Sọsọ si na yọ mwẹ egbe. I ma kpolo, ire. I ma hiere. Ire. I ma wa ruẹ Osazẹ. Sẹ ne ọ balọ uheru. Gbọma rororo. Eghian rre uwa ne ovbi ọmọ. Akọn ne u ya rhie esi rhie dee o. ughe ẹre vbe ẹro ma ghi ya balọ o. Ma. Ode a de ma rhie ọlọ na. Sazọ si ena yọ mwẹ egbe o. I ma khama ẹn ne ọ khu mwẹ okhuo fua, ne ọ ya rhie gu mwẹ, ọ khu mwẹ fua. Ọvbokhan ma ima, a gha rre na okeke, I ma hiẹ rẹn, I ghi ghẹ I biẹ. Yo. Aruẹse gha ye lahin. Osazẹ, rẹn gha rre ẹbu vbe Ẹdo. A ghi ru emimimi. Sẹ ka mwẹ sian. Erha ghi vbe rrọọ. Ẹghẹ rre uwa mẹ mwẹ. Egbe ọma edẹ, ẹ i ya si ẹre koko. Uwu ne ọ gbe emwi ye Osazẹ a ghẹ ru mwẹ re. Mama. Osazẹ, a ma nuẹn vbe egbe ọmọ, gha ma nuẹn vbe egbe igho. Sokpan, usẹ ne u do rhie mwẹ fi vbe egbe ọma, I ma gie na ye miẹn usan na nian, ọnii de ya mẹ lodẹ. Ọ ghe ka nian ma gu mwẹ. Ọ khu mwẹ okhuo fua o, I ma wa ẹre o, I ma gie. E Peter! E Peter rre evba! Peter! Gie mẹ, gie mẹ, gie mẹ, gie mẹ. Ah. Wa na hunwan hẹ yi. U vbe ya sua sẹ mẹ rre obọ ọghan na. Wa na go tie mẹ, ẹ siga kẹkan gie uwẹ mẹ na. U vbe vbe miẹn na go tie uwẹ hẹ. Ẹ ya zo ka mu mwẹ. Ne I ke khama wẹ ne u bẹ Morocco na ọghan na, u ma họn. Ẹgiẹgiẹ, do ya de sama gu mwẹ. Egbe ne ọ tuẹn dẹ gu mwẹ ni. Di na wu yo, ne imẹ ya de sama gu wẹ. Di na wu yo wẹ ọ khian sunu. Unu ya ta ya ni isan ya ta. Mẹ yo ne wẹ wẹ ne uwẹ a yo. U ho, u ma ho, esama ya dẹ gu mwẹ. Ẹgiẹgiẹ. U khian rrie sama. U ma na yo, ẹ nọ rẹ emwi. Uwẹ, u rẹrẹ mẹ ni a khian ya wu yo emwi rhọkpa. Ya de sama gu mwẹ khama wẹ. Esama. Ọ ya miẹn emwi igho na. U ghe mwẹ a? Wẹ wa to wu iye mwẹ, rhunmwuda iye mwẹ. Uwẹ wa wa esama. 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 Egbe ne ọ tuẹn dẹ gu mwẹ ni. Ghẹ ese igho ni ye nuẹn, u khian mwẹ kpo nọ. I ya vbe miẹn ọmọ dan. Iran ọghe ọdua ne Osa. Han? Morocco wa mu agbọn rhia ra, guẹzẹ guẹzẹ. Ẹ ghi rẹn ọkpa ya ru, ẹ ghi rẹn emwi eva ya ru vbe owa. Iran Osa, I ya vbe miẹn ọmọ. Ọ ma o. Wa ghẹ ye. Ẹhẹn, u dia nẹ. Ya gbe. Ya gbe yọ kpan mu gu mwẹ. O, ivbi ẹdẹrẹ ni vbe a gbe a. Uwu bread ne ọ rre owa, u mu ba ẹre gu mwẹ wa dee. Oh God. Mẹ ma ro na, wẹ kun wẹ, uwu iran rrie sama. Rhunmwuda ẹre na ya mu isan rẹn fua na. Ah, a miẹn abẹ vbe do fian mwẹ obọ ba mwẹ sama. Te ọ wu irẹn wegbe, ọ gualọ sama, ọ miẹn sama ẹre. Ẹyẹ. Ẹyẹ, te ọ rrie sama. Ẹdẹ nẹ na ban mwẹ na gie ọhun. De sama rre vbe ọkpa ya agbọn mwẹ gbe ya, a mẹ hiẹn ẹre. Ọ rhie emwi miẹn mwẹ, ọ wa miẹn hin ẹre. Pitapan, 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 mu kpa yaria. U ma ye gbe fo. Iya, ẹ ti mu isan fua ba bẹ ya gbe ije nian. A i miẹn uwu rinmwian. U ma vbe si wewe nẹ. A vbe ya mu isan fua na. A ghi kpa, a ghi gie ọhun, uwu mu isan fua. Ọ wa wẹ ne I vbe a mu ebrẹd rre vbe odọ. U ya rinmwian ya mu ebrẹd rre. A wẹ wa ma ye. Ghe. I ma bu le. Deghẹ I rhie nọ, a ma ghe giọn ni. I gha vbe na rhie sama hẹ, ne ọ ghi na do khian ọrhiẹnrhiẹn vbe ukpẹ na. Vbene ẹvbo na sẹ, vbene ọ digba sẹ, mẹ ọkpa ẹre ọ rhie ebrẹd a da zẹ na, wa ma dẹghe ẹre, a miẹn egbe na dẹ ẹvbo. E Pita! Hi, Oghodua ne Osa, la wo wo ye Osanobua rinmwian, u gie oko gun mwẹ. Uhẹn, vbene I ya rhunmwuda otọ na ma. Ah, I wa rẹrẹ gua. Ọni na vbe to yẹ, ẹ te to, to na. E Pita o. Pita! Wẹ wa gie egbe ọkhọ mwẹ nian, a? Ẹ i gbọnọ mwẹ ka dẹgbe mwẹ ghe Jọni. Degbe nọ khin. Ọna to yẹ. Wẹ na dọ na. Ẹ, na na vbe odọ yan na, ọnọ na da ladian na, iran kakabọ lọe. Ah, gẹ, wẹ, ọna ẹ sama. Egbe ne brother dẹre na khin na nian. Nian da wo ladian ni. Bọ wẹ gba mwẹ o. Ẹ o, ọna egbe nọ ka dẹgbe mwẹ. Ẹ ma tobọ ya dẹ ba. Ẹko. U wa rhie emwi ọnrẹn nẹ vbenian, u sa mẹ kegbe. Yo egbe na ya khin. Agrikpa, wẹ ke vbe gu Pita gui. U wa rhie emwi ọnrẹn nẹ na, u sa mẹ kegbe. Ye. Ẹyẹn vbe tọ wa. Ye. Dahọn. Danmwẹ. Ọna egbe ne mwẹ jọ ne dẹgbe. Oye. Peter vbe ya zẹ yi. Ẹhẹn, gbe mu ane Peter. Iye ọvbokhan na. Eo. Ayi mẹ. Ihọn. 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 Esan ma gualọ. Ole Morocco, mẹ ghe yọ gha ru mwẹ. Wẹ gha gie. Wẹ ya wa ba. Koyọ. Koyọ. Ihọn o. Ẹ i gbe ghi rhie yi. Koyọ. Ihọn. Ọsẹ. Wa ye wan mẹ. Ọ ma dẹ hẹ kpo. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, kpọghọ ruẹ ye egbe. Ubi ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, kpọghọ ruẹ ye egbe. Wẹ ghẹ tọlọ egbe, vbene ọ ya tọlọ ruẹ, ne ọ fi ugbe ye uwẹ ẹki, ọ ma rẹn ọmwa ne ọ khian dẹ egbe o. A gha gudia, u ma miẹn egbe ọmwa gbe o, enọ fi ekhọe o, gha vba vbe khuẹn, ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, kpọghọ ruẹ ye egbe. Ubi ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru. Iran uwẹ wa ye khuẹrhẹ. Sẹ ne wa gbẹn ya khuẹrhẹ. Ah, uwẹ lu ẹ. Well, I'm Captain John. So now do I have to meet one of these in office? I had a close the same. Now they 6 o'clock. Well, I want to know, any card, you know, so we check it. Let's say Wednesday, between 5 and 5:30. Yeah. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, kpọghọ ruẹ ye egbe. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, kpọghọ ruẹ ye egbe. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe, ne ẹwerriọ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹ ghi siẹn gba agbọn. U ke ya gha ru emwi dan, wẹ ma ro iyo, u ke ya gha ziba o, wẹ ma ro iyo. Uwi ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, kpọghọ ruẹ ye egbe. Uwi ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, kpọghọ ruẹ ye egbe. Wẹ ghẹ tọlọ egbe, vbene ọ ya tọlọ wẹ, ne ọ fi ugbe ye uwẹ ki, ọ ma rẹn ọmwa ne ọ khian degbe o. A gha gbe odian, u ma miẹn egbe ọmwa gbe o, enọ fi ekhọe o, gha vba vbe khuẹn, ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o. Ẹwerriọ ukpọn, ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o. Ẹwerriọ ukpọn, aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye o. Soja ne ọ ba vbe aro, vbe ọghọ ruẹ ye egbe. Ẹ lele uwu khian o. Irẹn vbe wa winna hẹ, so ha gi ma vbe khian. I ma gualọ ne soja do gbe mwẹ. Okay. Ọkpa nọ wa vbe gbe rre, wa sẹ miẹn civilian ni ma. Na i de. Ẹ wa, ma ya rọkpa ma na rre. Ma vbe gbe ni wa ẹghọ. Ẹhẹn. Ma wẹ. Ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹwerriọ ukpọn, ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹwerriọ ukpọn, aro gha ba, uwẹ ne ọ yan. Good afternoon. Hello. I'd like to see Captain John. Oh, Captain John, it's my master. Is he around? Sit down, yes. Problem? Yes. Susan! I finished with the file. Okay, well, yeah, that's good. Sir, ọ mu ọkpa fi mẹ. Ọ wa ti. Sorry. Wẹ nọ la wa? Okay, madam, you can come. Báwo la wà? Ah, my darling. Sure, sir. Yeah. Oh, yeah. Ìyẹn rí yẹ. Bẹ, akun sagwa. Ka rí yo. Ah, Corporal. Sir. Sure, sir. Madam, with your pardon, I no fit know by. So how is the office now? How it was already? Wẹ, ima nọ gbalẹ egbe na, wẹ, vbene wa ye. Wẹ, we come and we mo chairman the task force on petroleum. Okay. Yes. You open and look here now. So, police station have a, iran wa adulterate and ọ wa iran wa ye kene dia wa de. No de, true we are office now. Yes. So, na de easy. So, when we Nigerians, you know, in my attitude. But we arrest. Ẹ̀yin náà gbalẹ̀ gbogbo ẹ má mi nà yẹ. Wọ́n á má di aka òde níbo wáyé mú. Yeah. So, my dear. Thank you. Yeah. Yeah. Well, as time goes on, when we're wanting, wa vbe wa ya ru unu wa hẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ nẹ, a try ne ọ ya kpa evbare ne a rhie esi na re. So that, yes, ma. Uncle wa yan evbare yẹn fẹ kpa. Is that so? Uncle wa ma ne da sa wa ni. Well, Osanobua wẹ na rẹn egbe. Then you live there too. U ka mọ ho wa. Provided I can take care of you. Very easy to say. Give you a car, give you a house, make you comfortable, give you driver. Okay. Akieki no manu. I think, well, you do. Ma ni vbe do, ma rhie okhuo ọkpa. You understand? ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọn. Aro gha ba, uwẹn ne ọ yan rẹn ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, bọghọ ruẹ ye egbe, uwi ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru. Azẹlẹ. Dọmọ. Ọmwa mwẹ ghi a gbe muan, ọmwa mwẹ a gbe muan. Obọ ọmwa mwẹ da mwẹ, imina ọ le mẹ, imina ọ tọn mẹ. U ghe dẹ mwẹ ovbi mwẹ. Vbene ima na kpolo nẹ, ne I kike wu, I re. Ukhu mwẹ ọ fuo fua ovbi mwẹ, ẹko ma te khọ mwẹ yọ. Sokpan te uwa rrie ọvbehe gu mwẹ. Uwa ọvbehe ghi guẹ rrie gu mwẹ, Osazẹ, obọ da mwẹ, obọ da mwẹ. Baba, igbinna okhuo wẹ yeye na ra? I gha ru ya do rhie ruẹ gha rrie Ẹdo. I ma wa ruẹ, Osazẹ. Aranmwẹ dọtin fua vbe unu mwẹ. Wẹ igbinna okhuo mẹ ghi ye, wa do rhie mwẹ gha rrie Ẹdo. Ẹ ne I ya gu ẹvbo guọmwadia. Lare Osazẹ, usẹ a sẹ urre, ọ wu ye uwu ọnrẹn. Ikpamwa, ya rhie okhuo gu mwẹ, ẹ i khama, I ma gie ọnii okhuo mwẹ, okhuo mwẹ, I ma gie yeye. Baba, uwẹ a ta na yi, igbinna okhuo wẹ vbe uwẹ yeye na, wẹ ma rẹn vbe okhian ọma mwẹ. Osazẹ, I ghi khian ọma, khian ọma ne I khama wẹ I wa okhuo ra? Wẹ fua nọ, wẹ fua, wẹ vbe khuẹ fua. U gha ke iwinna rre nian, u te gie ukpọn ye otọ, ọ sa amẹ nuẹn ya khuẹ, ọ viọ evba, ọ viọ yọ wẹ tebol. Wẹ ghẹ vbene uwẹ ye ẹvbo, ghe mwẹ, a i rhe họn ghi khian mẹ, wẹ ghẹ gbe mwẹ, mẹ i miẹn ne ọ rhie mẹ, wẹ mẹ ma rẹn ghi khian mẹ. Mẹ ya wẹ egbegbe, ọ wa kpa ẹmọdẹ. Ovbi mwẹ ne I khama ruẹn, ya rhie okhuo, ya rhie gu mwẹ. Te ọ na wa kpa ẹmọdẹ ghe ne uwẹ wa ta na, baba. Mẹ ma rẹn ghe uwẹ, wẹ, ighẹ ẹmwẹ okhuo do wẹ vbene na, wẹ ma hu ẹmwẹ iye mẹ sẹ nẹ vbe ọ rre agbọn. Okirima. Sazẹ. Sazẹ. Emwa ma ta wa tama ọna, baba. Wẹ i mẹ mwẹ. Ma hu ẹmwẹ ifuẹko ne I yuẹ. Eo. A ta ifuẹko ne ọvbokhan mwẹ. Ọ keke abọ da mwẹ wẹẹ, ọ ma lele mwẹ mu ẹse ota vbene ima wẹ gba ta vbe owiẹ. Ọ rre ẹrinmwi nian, ọ dẹghe mwẹ, I dẹghe ẹre. Wẹ i mẹ ma hu ẹmwẹ ọnrẹn, wẹ so ivbi mwẹ. Ọkpa ghi nọ emwi ne I wẹ ne I khama ọnrẹn ivbi mwẹ, vbene ọ ghi ye na, I ya ya bu ifuẹko ne ọvbokhan mwẹ. I rhie ikpẹdẹ iyọn nuẹn, wo gu mwẹ, I gha ye egbe yi. I gha wu ye ọrhu, rhunmwuda a rre agbọn a i rrọọ ẹse. Ẹdogbo ẹre iran ya ye. Ne I wu ne I ya dọlọ rre, usẹ na ni mu fua. Uhunmwu Osazẹ, iran ọkpa wẹ ne I khama, u ru ẹse o. Rhunmwuda ibe emwi ne ọ khunkhuan ni gbe aza ne oghogho ni, ne I wẹ ne ọ gha rrie, ẹ wẹ rhunmwuda ẹre gha rhọ vbe imẹ na. Ọ gha rherhe ọnii, ọ deghẹ uwu ọkhọn wẹ, wa miẹn ne uwu wu. Mẹ sẹtin na. Erriọ vbe uwẹ gha vbe ruẹ o, wa miẹn ikun mwẹ do mu unu rre. Rhunmwuda ne I wu ne owa suẹ mu, ne ugbo suẹ mu, ẹre u ye. Tama okpia na wẹ rere o, ẹn? Imẹ nọ vbo e, imẹ ni aso, ta, ẹghẹ ne time ghi ye na, ba vbe tie na. Yeah. Corporal Paul. Yes, madam. Wẹ ma lele yo. Chioma, a o ma. Vbọzẹ ma, I ma tama wẹ ni ta ya rhie ma lele. Madam, ọ lọghọ vberriọ. Ọ ma na tie mwẹ, I ti lele a rhie vberriọ. Enọ wa mwẹ nọ. Hey! Ọvbokhuo wa ye. Imoto imẹ ya zẹ vbe vbe te na yi. Oh my God. Oh. Ẹ, ovbi Ausi. Ẹ? Iwe vbe Ausi. Mẹ ma ta wẹ, ine ajo. Ma miẹn ilesi nẹ. Ẹ? It is. Wa fi moto ladian, wa fi moto a rrie. U ya check the other Benz. U ya check Benz. Ọ ma na mu Corporal Paul lele egbe. Larita mẹ. Rhie ẹghẹ mẹ. Corporal Paul vbo yi? Yes, ma. Ya mu ekpo mwẹ gu mwẹ. Yes, madam. Wẹ wo, iyọ wo sọ yẹn ota nẹ o. U sọ ghe ra. Chioma. Mu ekpo mẹ. Wa do la moto ne u gia kpa. Yes, ma. Ana khin. Ana khin. Ami gbe. Good afternoon. Ọbokhian. Ah, mama. Hey, hey, Captain John. Oye na. Dọmọ o, iran ya wo. Areva. Dọmọ sa. Ọtụtụ, ọtụtụ. Dọkịta mwẹ. Ọ na la wo. Small size pikin, gu mwẹ gu ẹgualẹ. O ma like it. Bẹghe. O ma like it. What about that blue one? Which blue one? Oh, no, no. Yeah, if I talk, yeah, we have it. If I talk, yeah. Okay. But okay, we must see some glasses with here to match with this dress, that shoe. Yeah. Bẹghe, ọ wa lele. Ude trouser. Black top. Black top. Ọ̀rọ̀ yìí àwa fún. Ọmọ mi plain top. Ọ̀nà náà lè wo. I think this one is good. You like this? Ah, yes. Next top. Ma ghẹ dọ na la o. Ẹ mọ ma na wo size, size. Okay, one, it's your size. But get another one too. I think two will be okay for you. I told you I need blue shoe. Blue shoe, but there's no blue shoe there. Okay, what about that? Okay, the same thing. I don't like that one. Okay. This one is too low. Wẹ te vbe ya igbakua, vbene iran khare. I don't like a low shoe. U ma mu go like. Ma yo ya muẹn. Madam Osato, so wẹ wa ye nọ, wẹ ma ye ki? I ma ye ki, ovbi ye, I ma ye ki, emwa ni bun wa vbe rọnmwẹ ọta, iran ma vbe ha sako. Ya ye ki next week sha. That blue shoe you carry, ya dẹrre vbe next week. Honey, this one you have there, eh? Ọna wa lele, ọna wa lele black brown. Ya yo next week. Ni gba ọkpa bi rhie ba ẹre. Ọni ma wẹ a hẹn de bi ni wọ kẹkẹrẹ nọ. Wẹ ma like ẹkpo. Eh? Where the shoe to match? To match, to match. Ọmọ na, ọ ha ẹnu ẹgbẹ. No, ma ha, many days. Ẹ nọ ha ẹ, but ọ ma bẹghe. Fine. Darling, ṣé na wa wọn? Ah, beautiful. Beautiful. It's good. Ọ wa lele ha. The second leg of marriage. Why you put the blue shoe? Yeah, they are for sure. Back to match. Okay. Yeah, there is. Darling, so you like this one? Very, very okay. You know what I mean? Okay. Okay, love us. We may hate when she now. Oh, I want to sit down. Eh? La fioni bai. Ah, it's okay. Wa wẹ. Captain John, wẹ wa rrie emwi o. Yeah. For sure, ya dẹrẹ, my dear. Wẹ sẹ o. Digiakpa. Okay. Eh? Honey, baby. Honey. Ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ na. Are you go, you should know now. Captain John, uwẹ tama imẹ ọtẹn uwẹ ne kherhe ni. No, the truth. She's my junior sister. Hey, ọtẹn uwẹ ne kherhe nọ na te wẹ dali. Ọtẹn ta yọ wọ kegbe. Ọ wa gbọ mọmọ gbọ. Na, ya mwẹ yo na. Ire ni wẹ ya ria no wa. Vbe a hie ya mi igho hẹ. Okay. Wa ve the blue one, Rene, na, I can give you the money. Mẹ wi mẹ a ye kiri next week. Igho mẹ a ya ye kiri. Okay. See me tomorrow in the office. Huh? Ya sẹ evba. Ya sẹ evba ni. Around 12 or what? No, 10. Around 10. Ya sẹ evba ni. Alasatu. Eh? U ma wẹ ọtẹn ne kherhe nọ, mẹ gha miẹn ọmwa. Bye bye yo. Ẹ wa je Sato vbene wa ta fi ẹ, egbe i wọ mwẹ. John na wa si gbe uwẹ. Ọ na wa rua vbe ra Johnny Sato to kim. Vbene wa rre emwa ni kebe ya wa khian. E John na wa rua wẹ rhunmwuda ewe vbe ọ khin na. Picture na miẹn, imoto ne ọ mu a rrie, imoto ọghe rria rhodọ mechanic. Ọghe, ọ na do mu ogho mwẹ. Irẹn i ma rere ohu ni mẹ ya la imoto na, mẹ gie picture, mẹ gie mu emwi yọ ni kpa. Ẹ i ya miẹn picture wẹ picture o. Vbene ne okhuo wẹ. Ọ ye wẹn ọmwa fua kherhe, ma the picture na miẹn. Oturu gbẹkẹ. Ẹfe. E John mọ vbe okhuo na ne uwẹ wa gie na. Ukpẹdẹ eha ne ọ gberra emwa na na. Emwa ne John na rhie rrie emwa na do gu mwẹ de skirt and blouse. Ọni wẹ wa mose. Ọ ye John gbẹkẹ ni. Okhuo rre evba. Uda ni irẹn na gbe uwẹ. Ẹmwata ta, e T-shirt gẹrẹ ya wẹ picture, e John egbe T-shirt ni. Ọ na dọ yi, obọ ọmọ na dọ ni o, ẹghẹ okaro ne a ya la emwa na na. Ya mwẹ John gba de T-shirt. Uwẹ a wẹ na wẹ hẹ, ye na. Mẹ ji emwi ne a wẹ, imẹ emwi ne a wẹ. Uwẹ emwi ne ọ khian sunu, ya do a rhie ọghe baba ne ọ wu mẹ. A gha rhie ẹghẹ ni biẹ ke ikhuo na ya tota, iran miẹn ọmwa dọ. Ẹfe, iran miẹn, iran wẹ, what's the name na ti wẹ? Ke irẹn ke John, iran wẹ egbe, miẹn, o ya dẹ. Giara, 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 giara. Corporal Paul. Sir. Sure, sir. E picture ọrọ o. E madam rhie ẹre dẹdẹ o. What? E madam rhie ẹre. My God, I'm finished. Ah. So, u ma ti rhie picture ni? I am going to deal with you. I'm sorry, sir. I will deal with you the way you will never forget me. I'm sorry, sir. So, ya pa why you are doing nonsense? Eh? Hey, come back here. If I say come back here. Fucking come back here. I am going to deal with you. I'm sorry, sir. Fucking. Larry, so where ti to wa gbera? Don't you know I'm your husband? Eh? Ọkọ mwẹ o. A te nu ghi ya ta fo vbiọ a. Ke soja na ba, wẹ ti tuọ. Hi, hi, hi. Wa gọ yu eko. Hey! Ọ da mwẹ nu egbe. Egbe mwẹ nu na mwẹ orhiọn, e soja nọ ba vba o. Uyoku ọghe ma gbe emwi rhọkpa, soja nọ Nonsense. By the time I'm done with you, you will look like a skinned rat. You know you are playing with fire. Wẹ, mami wẹ na. Mẹ a wa. Ma. Do you know you are playing with fire? I'm sorry, madam. Just wait. Do you know you are playing with fire? Look, I am going to deal with you. I'm sorry, sir. I will so deal with you that you will never forget me. Lawo. Right now, leave here. Yes, sir. Look, me, Captain John, I will so deal with this woman. Ẹfe, deghẹ I mu ọrhie uwẹ ye owa, ra wẹ ọrhie imẹ ye owa, ọna na miẹn ọẹn. As for you, I'm going to deal with you with full military order. You will never forget me. Ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹvberriọ ukpọ, aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ẹn ọ ye ru, soja ne ọ baba ro, kọghọ ruẹ ye egbe uwi. Ẹ ọ gba ikpẹdẹ ne I yan ma ruẹn, I na wẹ ikpẹdẹ iyọn, u ma na rhie okhuo gu mwẹ, ya ye egbe yi. Vbe a ghi ru vbe ne agbọn, a mwẹ mwẹ, egbe diẹ na mẹ ya le evbare, ọ wa rre agbọn ẹre ẹse, ẹdogbo ne ọ kẹ emwi a ya ye. Vbene I yan rẹn, rhie a mu ẹsẹ ne I wu, iran dọlọ rrie agbọn. Ẹ gha da rrie avbe ehe, iran wo hin mwẹ ne iran hi. Ne ọ miẹn ikun mwẹ vbe Osa zẹ rhunmwuda ne I miẹn ehe na rherhe wu, ẹ ọ gu rhọ ne ọ na khu mwẹ okhuo, ne owa sẹ ọre mu. I ma wa re, ẹse ne ọ balọ uwẹ vbe uwu mwẹ, vbene ọ ya rhie ẹre rriọ vbe hia rhie. Wẹ yo nọ rre, a miẹn ikun mwẹ re, arriavbe a ghi miẹn egbe. Oh, Peter Pan. Oh, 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 my Peter Pan. Oh, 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 oh. Oh, yeah, my Peter Pan. Ah, eh, eh, eh. Oh, yeah, my Peter Pan. Oh, yeah, my Peter Pan. Oh, yeah, my Peter Pan. Peter Pan, oh. Oh, yeah, my. Iye, de ọmwa ne ọ do tẹn mwẹ na ye emwa? Wẹ wa vbe gho o. Wa ghe okpia ne ọ nu zẹzẹ wu. Ọmwa ne ọ rhie ukholọ ne ọ mwẹ egbe, ọ na rhie ukholọ. A wẹ rest in peace. Wẹ ne rest in hellfire. Wẹ ne rest in hellfire. You rest in hell. Wẹ ne rest in hellfire. Wẹ rest in hellfire. Vbene ọ mwẹ egbe wu, ọ na wẹ rest in peace. Rest in hell. Iran vbe gbọn yi vbọ. Okay. Rest in hellfire. Wẹ o. Gọdẹ egbe rhie guarriọ vbe. Mẹ nọ Peter Pan. That's it. Ugbẹn ya nọ rhie rhie odo so bẹrẹbẹrẹ na yi ma wa. Wẹ, mẹ nọ Peter Pan. Iye mwẹ, wẹ ya, wẹ de gbe yan ghe ebe na ye owa ima. Azẹn ne ọ rre owa tin fua, ọtẹn na rrie ya do iko vbe ẹrẹ o. Azẹn ne ọ rre owa tin fua, ọtẹn na rrie ya do, go iran na vbo, iran na do do te ebe. Iran vbe dian ye edian o. Wa ya nọ rhie rrie. Erha uwa nọ rhie ukholọ, ne ọ mwẹ egbe ọdẹ wu ọ ma miẹn evbare. A na wẹ rest in peace. Rest in hellfire. Rest in hellfire. Wa dẹ gbe do tọn ba yọ. Azẹn ne ọ rre owa tin fua. Ọ tin fua ne rhie oye. Ya du ko bẹ. Wa gu yan ebe na, ọmọ na nian. Tele ebe na fi ọwẹ gbe. Ha? Tele wa gu yan ebe na. Ọ wẹ. Lare gọe. Tele wa gu yan ebe na nian. Ha? Ibiẹka van ne ukhun te dele yan wọ uhunmwu, ladian vbe odaro. Ẹ jọbọ mẹ, ẹ jọbọ mẹ. Ọ wa wẹ ibiẹka van ne ukhun te. Ẹ jọ, tele gu yan ebe na. Gọe wẹ ku ẹmwẹ. Mọ Peter ba u ma ẹmwẹ. Mẹ wẹ gu guan vberriọ a. Dọsi ka yọ, dọsi ka ebe na yọ, dọsi ka yọ, ha, wa do wẹ nọ wẹ, ikue, ha. Mẹ wẹ gu guan vberriọ a. I de guọghọ wẹ la ya odaro mwẹ. I ladian, I ladian. I de guọghọ. I ladian sẹ mẹ, I ladian. Mẹ dẹ yọ. Wa ye, dọsi ka yọ, dọsi ka yọ. Ọgẹ ne ọ rre owa di. Gọe wẹ dẹgbe da mwẹ ya guọghọ wẹ baba na. Guọghọ mẹ, ọ wa wẹ. Mẹ wẹ gu guan vberriọ a. Brother, brother. Mẹ wẹ gu guan vberriọ. Mẹ Peter ba ma ẹmwẹ rẹ vbo na. Wẹ ne emwi kha, wẹ ne ọ lẹ wẹ rre kan na mama, ọ bu a bi buẹ. Ọgbẹ wa. Ọgbẹ wa o. Mẹ. Wẹ, mọ Peter ba. Mọ. Wẹ. Wẹ, mẹ. Wẹ, wẹ na ma rhie, ni mẹ gu ma baba na. Igbo, ni mẹ, I gha kpaegbe, ni mẹ, I gha kpaegbe. Ni wa, mẹ ne, mẹ Peter ba. Guy, ya, ni mẹ gbe uwa. Mẹ ne Peter ba. Ni gbe uwa. Ni mẹ gbe uwa. Wa ye owa rẹ kẹ mẹ. Ghe ne ima ka ye ne ma te tama. Mẹ Peter ba. Obọ bi buẹ, obọ wa bi buẹ. E Peter ba ya boy. Ije mẹ. Abua. Jẹun. Ije, e Peter ba la jara jara. Ije mẹ. Ẹgbin mẹ na hin na. Wẹ Peter Pan. U na yan ghi mẹ ghẹ ghẹ, ẹmwẹ na khin. Ẹmwẹ na khin, avbe kha ma bun sẹ gba kẹ. And again, abanebene, Peter Pan nọ, ọmwa vbe mẹ wa koko wa ladian, mẹ wa do wa ọyan na. Baba, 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 baba. Peter Pan nọ. Peter Pan nọ, lẹmọ yoko. Peter Pan nọ, lẹmọ yoko. Peter Pan nọ, lẹmọ yoko. Igbo, Igbo. Ọba mi ga, ọba mi ga. Arowa. Peter Pan. Arowa na. Peter vbo nọ. Iwe Peter vbo. Iwe Peter vbo. Ee, dọmọ, e Peter vbo. E Peter vbo. Wa vbe ru. Lare Peter. Do a nọ ban ebe ne I ta nọ ye egbe kẹmwẹ. Mẹ wẹ ye obọ kpa tie vberriọ. Iyo Osanobua. Gọe mọ e Peter Pan, ọ ma mwẹ. Peter. La wo wo vbe Deno, dota nu wẹ nu ẹghẹ. Don't touch me like that, ọ ma mwẹ. Sazẹ. Gọe Peter Pan. Wẹ a ban ebe ni sika ye egbe. Baba, tie mwẹ ni gbe, tie mwẹ ni gbe, tie mwẹ ni gbe. Ọba bi bua. Ya, ya wu. Ebe nọ khin. Ya wu. Ebe nọ khin. Ebe ni, ogieva nọ. Wa, your boy, let me talk to you. Mọ Peter, boy, ebe nọ gha rre ba ẹmwẹ. Your boy, mẹ kun rhie gu wẹ guan. Guan nẹ, guan, guan. Wẹ your boy, mẹ kun rhie. Boy, boy na ya fẹfẹfẹ. Ne ọ ma rẹn mwẹ rrọọ, mọ Peter Pan. A ya mu egie mẹ. Wẹ ohan ma mu uwa, rinmwian ma mu uwa. Peter. Wa na do tọn bebe. Vbọre baba. Erha iran ne ọ mwẹ egbe ọ te wu ne ọ ya rrie ughorọ. Iran na wẹ rest, iran na wẹ rest in peace. Baba, tie mẹ ne ube. Iran rest in hell fire. Tie mẹ ne ube. Mẹ Peter Pan, ọ yan gha. Erha, erha, Peter. Go ahead. Corporal Paul! Yes, madam. Sure, ma. Tie driver rre Gado Hospital. Yes, ma. Gẹgẹ, gẹgẹ, gẹgẹ. No problem. So, you are in perfect condition. Ẹ ghi vbiẹ avbe ukhunmwu ne doctor ma gbẹn nuẹn. And ukhunmwu kukhunmwu ne doctor ma gbẹn nuẹn, dia sẹ egbe paracetamol. And u te kpa lahọ. Gu mwẹ khama your husband, my friend Captain John, wẹ ne ọ miẹn mwẹ. He must see me as a matter of urgency, either today or tomorrow, in regards to the small sister, the younger sister, ne ọ rre ward, ọtiọnrẹn ne kherhe, ne ọ rre emwa. Ọtiọnrẹn ne kherhe? Yes, the younger sister. Ọ ma gu mwẹ ghẹ, ọ rre uwẹ, ọ rre bed. Ọ rre ward. Gu mwẹ ya ghẹ. Okay. This is the young lady. Okay, yeah, na. And she's recuperating. Egbe ẹko rran nẹ. Okay. Very well. Ọ ma, doctor. Yes. Mercy. Yes. She's getting better. No fear at all. But now tell Captain John that it is very important. Ya tama ẹn. He sees me today or first thing tomorrow morning. Ya tama ẹn. And for your own case, no problem. Don't take drugs that are not prescribed. Wẹ sẹ o. Ah, darling. Irene. Irene. Boy. You are a boy. Doctor. Doctor wẹ to. Any problem? Doctor, tuẹn ne okhuo ne ọ rre hospital ne egbe ma rran. I wa tuẹn ne okhuo ne u si ne ọ rre hospital ne egbe ma rran. Okay, e Justina wẹ kha na. Forgot to tell you. Ah, Justina. Ọ ma ghi vbe. I wa Justina. Ne ekhue mu wa Justina. Ke I wẹ ne I tama wẹ. Eo, ọ fẹ. Ne ekhue mu. Ọ da mwẹ nu egbe. A ku egban ne uwẹ. Ọ ma gbanọ. Ọ ma gbanọ, wẹ gbanọ okhuo ni. A o dẹ egbe gbanọ wa. A wa wa. Do you know you are insulting me? Ọ vbe a te ru, ne I mu wẹ dede. Eh? Ne I mu wẹ nẹgẹ fa la wẹ egbe. Ma miẹn vbene fa ya la wẹ egbe na. Erriọ khian ye khian rhie wẹ ho okhuo ni. A ọ dẹ egbe gban nu. I ta ẹre erriọ khian ye. A kevbe khian ne ọ ma miẹn mwẹ sẹ. Emwi ya ma tama ọmwa. Look at the nonsense. Don't come and spoil my house for me o. Ah, emwi ya ma tama ọmwa. Nonsense. Ah! Oko ọvbokhan mwẹ vbọ khin? Vbọ ruẹ? This peacekeeping of a thing. No. This ECOMOG problem. So, iran post iran rrie Liberia. Ẹ, ọ wa talọ yọ wẹ ne I ghẹ yo. Wẹ a rre kpa, a rre kpa, I tota kan kpa. Ẹmwẹ, I sign nẹ. Emwi soja lughan nọ ghẹ. So, you see, you have to obey the last command. Baba. Baba. Baba, vbọ khin? Vbọ khin? Vbọ khin? Peter Akpan wu. Peter Akpan wu. A wu o. Peter Akpan wu. Agbe. Osazẹgbe. Osazẹgbe ẹ wa. Ugbe. Iye. Iye. Peter Akpan wu. Peter Akpan wu. Ọwa ba ne egbe kua egbe kẹ. Ọwa ba ne egbe na ta ye egbe kẹ ọghe ra rọ rhie uko ra. Heu. Heu. Peter Akpan wu. Iye mwẹ. Peter Akpan wu. Peter Akpan wu. Heu. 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 Iye mwẹ. Heu. Heu. Iye mwẹ vbe yi. Heu. Iye. Iye ẹsọ ye gbe owa ọdọ. Heu. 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 Iye mwẹ o. Heu. Heu. Ẹni ghi ye o. Ẹni ghi ye. Iye mwẹ o. Wẹ ghẹ tọlọ egbe, vbene ọ ya tọlọ ruẹ, ne ọ fi ugbe ye uwẹ. Ẹ tọlọ egbe ne egbe ya tọlọ ọmwa, ọ gha tọlọ ẹre egbe ruẹ bolo. Emwi sunu ne ọ sunu nẹ. One thing, just take heart. Well, emwi ne ọ kakabọ da rẹn vbọ, ọre vbene ọtẹn mwẹ ni ya wu. De tọtobọ ẹre wa khuọnmwi wu, ẹre kakabọ da mwẹ sẹrriọ. Do you know wẹ ọmwa ne ọ gbe ọtẹn mwẹ na, owa erha ẹre ọ dia ke owa erha imẹ vbe igue. And my father is saying wẹ, hẹ wẹ vberriọ, hẹ wẹ vberriọ, a rhie iye mwẹ tie, ọnii sẹ, ọnii sẹ esu nọ. Esu sua ẹre ne ọ gbe ọtẹn ọnrẹn. Ọnii ọ touch imẹ orhiọn vbọ. I am not the last born. Ne imẹ sinmwi agbe ni. Of course, you know that he's not going to go free. I know how to take care. Well, khian kpa. Wẹ sẹ. I'm busy. I'm grateful. Wẹ sẹ. Captain John. Wẹ ghẹ tọlọ egbe, vbene ọ ya tọlọ ruẹ, ne ọ fi ugbe ye uwẹ ki, ọ ma rẹn ọmwa ne ọ khian degbe o. A gha gudian, u ma miẹn egbe ọmwa gbe o, enọ fi ekhọe o, gha vba vbe khuẹn. Corporal Paul. Sir. Anything you really want, destroy everything. Yes, sir. Nonsense. Sure, sir. Corporal Paul, get the corpse out. Yes, sir. I'm going to burn him. If you make noise, if you make noise, I will burn the whole house. My brother, my brother. Get. Nene Osazẹ, ọ ke do gbe ọtẹn ima, ẹ o na wa ye. Where is he now? Where? Look, rhunmwuda wẹ, rhunmwuda mẹ wẹ kugbe. Wẹ wẹ kugbe. Eke ne Osazẹ rhirhi a ye. Eh? Look, I give you 15 days. Ẹ sẹ vberriọ. Ẹ sẹ vberriọ. Ẹ sẹ vberriọ, kẹrriọ. Ma ya gualọ Osazẹ. Look, owa erha na, I will set it ablaze. Eke ne Osazẹ rhirhi a ye. Iwẹ sẹ dẹ. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe ru, ẹwerriọ ukpọ, aro gha ba, uwẹ nọ yan. Eni wa tie uwa ba, ẹ na khin wẹ, ọvbokhan mwẹ, ẹre na khin. Mẹ ya si igho rriọ ni tama ruẹ wẹ, ọvbokhan ọkpa ma gba si obọ, si obọ. Erriọ u kha re. Ma wa ku kherhe ọna wa hanmwa. I na wẹ, erha mwẹ ka wa tama rẹn wẹ, irẹn mwẹ ọmọ na kpan nọ. Erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ. Ẹ na wẹ ne ọ wa sẹ. Ẹ na wẹ ni I rhie ma uwa ne uwa ghẹ deghẹ ifan ruẹ vbe bu uwa. Ya, kakabọ. Ẹ, honey. Erha mwẹ na khin. That's my mother. Ẹ, ọmọ na biẹ sẹ, kpe ọmọ, kpagbe iguẹ. U kpa u diguẹ. Kpe ọmọ. Of course, my sister, wa ya, and your mother too. No, she's not your mother. Ẹfe. Avbe ọmọ mwẹ, ka ọvbokhan mwẹ. Ẹ, oko, erha vbo? Osazẹ te ra. Osazẹ, do vbiẹ vbe uwa khin. Ovbi Ẹdo na ma wa khin. Adesẹ Ẹdo ma. Wa zẹdẹ mwẹ gue yeye. Ẹ ta vbe okhan. A miẹn vbe ra vbe iyuẹ nẹ, ma rẹn ovbi ẹvbo ne iran khin. Ọmọ ya fẹfẹfẹ ne ọ wa ru ẹko, orinmwẹ Ediọnnu, ẹ wa gele ya nọ. Baba, iyọkpa iwẹ yọ. Eyọ ye, Ẹfe, udẹghẹ ovbi aleke ne sọguọ sọguọ na. Uwu rhie ẹre ba mọ koko mwẹ, owẹ nọ. Mama! Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Baba, ẹmwẹ hia ne u ta sin wa họn. Zẹ ne u ta eban, wẹ ne I rhie ba mọ koko. Ya ta ẹre. Ihọn. Sokpan, ọkpa ne imẹ ghi ho ne imẹ rẹn vbe uwẹ ọre wẹẹ, mẹ na ghi rhie ba mọ koko. Inu ukpogiẹ khin na I gha zẹ uwu ivbi mẹ. Inu ukpogiẹ na. Owo eva ọ nogian. Nana, nana ni wa ya ba mọ koko. Okay. Ẹfe. Iya, Ẹfe. Osazẹgbe. Uwẹ guan. Ohan mu orhirhi ma mu. Igho na. Ọgọdọ uwẹ ọgụ wẹ. Agbọn wẹ. Ẹ na ọgọdọ fọ a. Ekhue ekhue. Ẹ na ọgọdọ uwẹ. Are you mad? Wa kpa. Wa kpa. Wa kpa. Wa kpa hin ma re. Are you mad? Mẹ wẹ gha. Ilé ìrìrì ẹ. Kẹ ti yo. Iyo, iye rọkpa, wọ ọkpa ye ma rre, ne ekhue mu. Nonsense. Ene ekhue mu. Ugbẹn egbe kẹrẹ ma guan miẹn ọmọ biẹ. U gha sọ ye otọ rre. Wa gha ẹ. Wa gha ẹ. Wa gha ẹ. Wa gha ẹ. Wẹ biẹ a. Ọ ye ru vbe la, ru vbe la. Ugbẹn egbe ọjẹ. Ọmọ rhie. Mẹ ta nẹ wa ya gua. Avbe iye mwẹ rhie okhuo nẹ. Wa khian rhie. Egiọn ni. Nọ kẹkan. Abẹ na ẹ o. Iye. Ọna wẹ wa mu yo wa. A na ta mu wa ka do a. Ẹ o, wa la rre o. Fufu sẹ ni wewe. Wa dan yọ rre. Iya. A ke iwe ko bi a. Ma wẹ sọ gie mi. Eso gie nọ baba. Uyọkọ ma gbe mi rhọkpa. Ẹ o. I. Ọ gha bu ima gha di igue. Wa họn. Ika. Shọ. Ọsẹ wa mu wẹ ghe. Shọ. Shọ. Baba, o vbe protocol. Igi ye eko dọ ya. You don't beat your wife like that. Wa protocol. Mẹ na ga wa dẹ wa dẹ wa dẹ. Yeah, as a captain in the army. Ẹrẹ wa gbẹ. I gha gbe ohan eva. E major a rhie emwa na do vba gbe ohan mwẹ. Ọ wẹ na discipline mwẹ. So you don't do things like that. Oh. Ne imẹ wa ya lẹkun uwẹ, ne iye uwẹ na ya viọ, sẹ otọ gha dee. Inu gba iye uwẹ si ru uwẹ vbe imẹ vberriọ. Akhua, a sẹ emwi zọkan. I, nene soja ne uwa ya la. Iran rhie ọvbokhan iran obọ yan, yan adabada. Eni ma wa rre ọmwa o. Ẹ ma ta. I, ama na wa vbe rhie. Ne imẹ do a tama uwa ne uwa dẹ ya gbe. Sọkẹn. Ama biẹ sẹ. Daro imẹ. Ka dia vbe he gangan. Udẹghẹ ẹre ọmwẹ ne ọ rhie ukpọn rua, ẹre nọ. Ọ wa, ọmwẹ ne ọ rhie ukpọn rua nọ. Iye, ọ na ture toro ọmọdọ. Ọsi, ọsi. Ture toro ọmọdọ. Gun mwẹ tama ruẹ, u gha ghe emwa ro. Ọmwa ne ọ wu gu isi ni rẹn duẹki, ọ ghi kpa ni gu duẹki. Ubẹghe. Wa, ọ khian kpa ni owa na rre. Ubẹghe. Sato, iwọ kẹrẹ khian ologan. Dọkẹrẹ ne ọ rhie khian ologan na wẹ. Sato, na te wẹ ọnọ ghi ọre. Ebe, ubọ ghi na wọ sun. Sato, ọ ghi vbe sun. Ọvbokhan ni. Dọvbokhan nọ khin. Ọvbokhan ni. Dọvbokhan nọ khin na wẹ. Inu ọvbokhan ma kẹ vbe na. Osanobua mwẹ. Sato, ọvbokhan ni hanmwa mẹ. Ikhunmwu baba ma winna. Ikhunmwu baba ma winna. Kieghẹ, e baba ma ti stop ẹ ne hanmwa ne la owa. Ọ ghi hanmwa ne baba piẹrẹ ọmọ yọ ẹko. Emwa na bọ khian na vba, imẹ tama uwẹ na. Ẹbo ma dia ẹyi ne hanmwa. Emwa na bọ khian na vba, egbe gia gha rrie ọgha fa. Ọni mẹ, ọni ọkpa mẹ, kpaegbe ne u gia rrie ọgha fa. Sato. Kpaegbe ne u gia gha rrie ọgha fa. I na yo. I na yo. Asọmọ na ti wẹ, ne ọ rhirhi khọn wẹ ru mwẹ. I a dobọ yọ vbe ukpọn. I dobọ yọ. Lare ne u gia. Ọfa bi mu wọ. Sato. My friend, you get am for problem. This one your friend? I get am for problem. E full ground, the Alhaji. Wetin be my problem? Small girl dey follow am drag husband. He wan take am. I dey drag am for my husband. Wetin I want do am? Make I kill am. Kill am. Kill am. Anything wey you want, we go give you. I don die. I don kill am. But wetin? Talk am for your friend. Say he go give me for haka haka. He go give you money, he go give you money, he go give you car. I no know say I no dey collect money before. Na haka haka this one I dey collect. Yeah. Eri a ya wẹ, ẹri igho, ẹri emwi rhọkpa, uwẹ ni ọ. Mẹ khuọnmwa, khuọnmwa mẹ gu mẹ wọ wẹ, mẹ ya mu ghi mẹ nọ ọmwa vbe. I go give you money, money. Kaya. I don talk am for my friend say I no dey collect am for money. Na haka haka. Ẹ gualọ igho. Alhaji go gree. I go give you. I go gree. Eri a wa vbe wẹ. Eri a wẹ, a wẹ ne a wa rẹn. Look up. This one, wallahi, I get am for power. I go give am for you. I reach for house for 7 o'clock. I go for outside. I put am for hand. I don yamoto. Call the name seven times. Come die. I don yamoto. I don yamoto. Yes, ma. Zẹgi zẹgi ale. Wa park ọna moto ẹ na. Ẹ la, lobọ na ma. Ya park ẹ si. See people. Yes, madam. Risa mẹ. Yes, ma. Get inside. Yes, ma. See people. Yes, madam. Where were you? Ah. Madam, me, See people. Yes, madam. Get inside. Yes, ma. A gha gudia, u ma miẹn egbe ọmwa gbe o, enọ fi ekhọe o, gha vba vbe khuẹn, ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ukpọn, ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ukpọn, aro gha ba, uwẹn ne ọ yan ẹn ọ ye o, soja ne ọ baba ro, bọghọ ruẹ ye egbe, uwi ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ukpọn, ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ukpọn. Ejọn, I ghi lọ wẹ zẹ, eni gha wẹ. Ee, esoja na baba o, oju e. I tie oju e. Soja na baba o. Ene Morocco. Ọ ma rẹ, ọ ye ne a ye olode sẹ unu. Ọ ma rọ nua. I tie ẹfọ nẹ, I tie nẹ. Mọ wie dede. Ọ ma ti guan. Wẹ ghẹ, wẹ nu. Ọ gu mwẹ viọ ọvbehe nuẹn. U gha ghi sẹ owa, vbene uwa rrie owa na yan, ẹmwẹ ọ ma rre owa, wa do gha. Eye gua nọ, ya wa rre wẹ. Wẹ gua tọ. Wẹ, ẹmwẹ ọ ma vbe nọ wẹ. Ẹmwẹ ọ ma vbe nọ wẹ. Evba ni ọ wa zẹ wa ba, ba, ba. Emwi wa gbe ubi ba o. A wẹ khama o, wa gie wa rrọọ owa o. Gboa. Ovbi, a miẹn okpia ne ọ ziẹn egbe vberriọ ni, okhuo gha gbe okpia. Ẹ o. Ẹghẹ ni e wẹ iran fi uwẹ emwi, ọmwa wa fi uwẹ emwi. Ẹghẹ ni wẹ wa so ladian. Ẹvbo wa vẹrẹ o. Ẹvbo wa vẹrẹ, ẹvbo gha vẹrẹ wẹ miẹn ehe na guan. Sato, guan. Ọmwa dia mi. Wọ́n tún náà wẹ̀ lórí ọ̀nì. Ẹgbẹ́ ètò ìgbìyà. Ayé ọkọ kẹkẹ mú yẹ. Èrè ọwà náà zẹ. Iwe. Iko ede na ini se ma ni bẹ se ma wẹ lọ sunu. Wọ́n wá sọ wá wà wẹ̀ lórí ọ̀nì. Ọmọ ayé he. Ẹgbẹ́ ìgbẹ́ wẹ̀ mẹ́. Ìtújọ́ náà bọ̀. Oyu. Ọmọ ẹ̀mí ẹ̀, ó sì ó kí a. A ò fẹ́ gbà nú ẹ̀, àwọn bá gbà wọ́n. Corporal Paul. Sir! Stop, sir. Yes, sir. Wa vbe rrie. Igbe wa vbe rrie. Eh? Wa vbe rrie. Wa lele. What's wrong with you? Wa vbe rrie. Ole Morocco, wa rrie. Baba na la wẹ gbe. Yes. U ma na te te gbe stop wọ vbe. Stop wọ vbe. Sir. Ude ọgbẹn obi. Ideghe, sir. Action you come take, sir. Army officer, you know. Corporal. Sir. Take action. Yes, sir. Corporal. Ma. Get out. Yes, ma. Corporal. Sir. I say take action. Yes, sir. Corporal. Ma. I say get out. Yes, ma. Corporal. Sir. Corporal Paul. Sir, ma. Egbe wa wọ mwẹ. Ma ọni a ikun ne, sir. Wọ ẹ, iwinna ne u sẹ ni yi nọ. Ma kan mwẹ. So you can't take action. I am going to deal with you. Yes, sir. Soja nọ baba ro, kpọghọ ruẹ ye egbe, wẹ ghẹ tọlọ egbe, vbene ọ ya tọlọ ruẹ, ne ọ fi ugbe ye uwẹ ẹki, ọ ma rẹn ọmwa ne ọ khian dẹ egbe o. A gha gudia, u ma miẹn egbe ọmwa gbe o, enọ fi ekhọe o. We need the driver. Flash iran, flash iran. Flash iran. Park, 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 park. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ẹn ọ ye o, soja nọ baba ro, kpọghọ ruẹ ye egbe, uwi ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ o. U nẹ mwẹ, u mwẹ emwi wa sẹtin ya ru wẹn. Actually, Isọkẹn gie mwẹ rre, sir. Isọkẹn? Yes, sir. Egbe ma mobọ sasa ẹse. Ọmwa mi ma ọmwa ne ọ hanmwa na. Mẹ ọ hanmwa na. Wẹ Isọkẹn hanmwa na. Akpọkhuọn gbuẹ. Ohan ma mọ rhirhi ma gbe kuọ. U na rhie owẹ erha ka rhie ọghe iyuẹ le. Uwu bu mwẹ dede tama mwẹ wẹ, Isọkẹn hanmwa wẹn. Vbene I te wa gu ẹ guan nian, I te ke eva ke eha. Ukpa, u vbe gha si jẹ ka vbe iran yọ fia fian uhunmwu kua. A i miẹn emwi ru mwẹ. Don't worry, sir. Take it easy. Take it easy. Orhuan ma ye ghi nian. Okhuan lẹ avbe ibu ma vbe wẹ. Kian, kian, kian. La, kian. Sir. Any problem, sir? Officer, u de miẹn mwẹ, a yi la owa. Ah, wa rẹn na. Ẹ sọja. Well, I'm Captain John. I ma vbene uwẹ ye na, imẹ gualọ. Orhuan mwẹ ọ bọ khian. Ẹ, imẹ te wa vbe ibiẹka ni mu imoto ni a ma yan gha gha yọ gha gha rre mu ẹko ni ibiẹka oku. Ẹ, u de ye wẹ wẹ wa yi. So gha nọ, ọ ma ko ni sọkẹ. Ẹ, orhuan mwẹ ọ bọ khian. Irẹn vbo nian? Egbe ma sasa ẹse, very serious, ọ sẹ emwi na dee. Ọ ma, ma gha rre vbe owiẹ na. I gha yo gha tie erha ne ima do miẹn. I ma ghi ya rẹn akin ye. Okay, get my card. Ọ bọ khian, ọ bọ khian, ọ be gaga. John, sir. Wa sẹ uwa, ẹ kọ bara school ne Captain John. Ẹ, wẹ jọ gi, ogun dọkpa. Ẹ gẹ ẹ te fun ma te ba nẹ. It's okay. Mama. Hey, Cobra! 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 Ewan mẹ, ẹ i vbe guẹ ya wan mẹ. Iyosa mwẹ. Kọ, ọ ghi uwẹ hẹ na. Sister, ghe mwẹ. Ọ zẹdẹ ya mẹ mu mwẹ ne ovbi a dẹ, ọ ma vbe miẹn mwẹ ne ọ vbe wọn vbọ. E doctor, I te call e doctor wẹ rẹn deba banbanna, I don't know. Ẹhẹn. De ọ vbe wan mẹ yan. Alo. Yes, yes, yes. Wa gualọ. Orhuan awuwa ẹre na khin. Ọvbokhan ne kherhe ne ọ wọ khuọnmwi. Èèyàn biẹ. Mọ ẹ ti sọkẹ. Ọ wẹ ne I do ma odẹ. Mọ yan petrol station ọre Akpakpava. Ọ sẹ evba rẹ na. Dọmọ, sir. Ọrobọ rẹ dia. Wa la rẹ dia. Kọ tẹ mwẹ. Kọ sẹ. Mi nọ ghi ye ẹmwẹ na. Emwi na ma mi kha nọ. Amẹ mu mẹ. Wa do, wa do, wa do, wa do. Wa kọ ye ra mwẹ. Kọ, wa kọ. Kọ ra mwẹ. Ọbokhian. Sọkẹ. Sọkẹ mẹ ra nọ. Baba. Ọ ghi ye na. Kọ. Egbe ya balọ. Ah? Gu mwẹ guan, ma rọ. Egbe ya balọ irẹn. Vbe ọ ghi si ẹre rre? Vbe uwa ghi khian vbe sẹ hẹ? Peter Kpawu! Ọ wu o! Peter Kpawu! Agbe! Osazẹgbe! Osazẹgbe ẹ wa! Iye! Iye! Peter Kpawu! Peter Kpawu! Ọgua ba ne egbe kua egbe kẹ! Ọgua ba ne egbe na ta ye egbe kẹ ọghe rre rre uko rọ! Epa, wẹ ọ biẹ ọmọ na? Iran mu ẹko nẹ. Wẹ ọhanmwa na? Ẹ, irẹn nọ. Irẹn ọhanmwa na. Baba, ọ wẹ ima. Bokhian. Bokhian. A tun ẹnẹ gẹrẹ na hẹ. A nọ isọkẹn. A sẹmwẹ. Ọ rẹ ne ukpo gie rẹ na hẹ. Ẹ wẹ nọ suẹn. Ẹ wẹ. Baba, wẹ ma isọkẹn. Ọtẹn mẹ. Ẹ ye ye ẹhọ, ẹ ye ye ẹhọ ẹgba hẹ. Hey, Iramata. Igu. Vbene u tama mwẹ na. Hey o. Ikpẹ ma rẹn kẹ ya. Wọ ke la ọ ya bọ mẹ o. Hey. Ẹ ya bọ. Wọ ke ya bọ mẹ o. Ọ ya bọ. Mọ wẹ nọ bọ gbe wa mẹ. Iye, iye, iye. Ọkùnrin àti mi ọ̀dọ́. Ọ̀dọ́ pa wà wá ìrọ̀rẹ́. Ẹ jẹ́jẹ́. Ẹyin mẹ. Wa ghi ẹmwẹ hẹ nian, wa ghi akhian hẹ nian. Wọ sẹtin vbe mu na. Yo gha ye sẹ wa ghi a ye dọghọ bo ni nọ wẹ nẹ. Ya vbe do rre. Yes, sir. Yes, sir. Suwa. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ọvbokhan. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ọvbokhan. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye o. Soja ne ọ baba ro, vbọghọ wẹ ye egbe. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ọvbokhan. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ọvbokhan. Aro gha ba, uwẹ ne ọ yan ọ ye o. Soja ne ọ baba ro, vbọghọ wẹ ye egbe. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe, ẹ werriẹ ọvbokhan. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ ghi ziẹn gba agbọn. U ke ya gha ru emwi dan, wẹ ma ro iyo. U ke ya gha ziba o, wẹ ma ro iyo. Uwi, ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ọvbokhan. Ọmwa ne ọ ma rẹn ne egbe o, ẹ werriẹ ọvbokhan.